Ljubav je odavno na slepom koloseku. Kada ljubav prođe, šta ostaje? Ne želim da znam. Da nisi slučajno molio za ljubav, to je nedopustivo. Ona je jedino ljubav želela, to je i dobila. U njenim grudima neizmerna ljubav prema mužu. Ljubav nije čudo, ali ih zato čini. Meni ljubav znači više, a meni manje. Ljubav i poneka psovka. U današnje vreme ljubav se svodi samo na nekakav hokus pokus, ko koga prevari. Ljubav na seoski način, ruralni elementi u ljubavi, ljubav na klupi u parku i još nešto pride. Večna ljubav ipak ne postoji, to je urbani mit. Vreme za ljubav ističe. Ljubav i drugi zločini. Ljubav je često jača od tranzicije. Ljubav je šareni ringišpil u Luna parku. Nova ljubav na pomolu, mada mnogi ne veruju u ljubav.